Selamat betemu bala peninga, nama berita bala kita? Ngarap kita seruran gerai lalu diberekatka Allah Taala dalam semua pengawa. Nyadi enda berasai nyuka datai ba ujung taun dah tinggal beberapa minggu da agi nyadi begulai enggau aku di studio sekali tu. Pastor Edmund, selamat datai pastor. Selamat datai. Terima kasih ulih enggau kitai dalam nyadi siku ari panel kitai sehari tu. Nyadi pelajar kitai sehari tu ngenangka pun penatai pengidup tang sebedau nya Kitai ngetu enda lama, aku ngulu kitai dalam sampi. Allah Taala Apai di sorga, kami minta Roh Kudus nuan bisi enggau kami, ngambika ulih nyaup, ulih meri pemereti ati ngagai kami Tuhan dalam kami deka belajar jaku nuan. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amin. Amen. Nyadi sehari tu kitai ngenangka baka ni pengidup ke meruan nya tadi tau disediaka Allah Taala enggau kitai tauka ngena jaku bukai pun penatai pengidup. Nyadi tu ngenangka Semaya Allah Taala, semaya Jesus, tuju Jesus ke dunya, nya ke dikenang kitai sehari tu, lalu baka ni pengadang ke bisi dalam iya nya tadi ulih meri pengidup ngagai kitai. Aku ngepunka enggau siti ayat ke tebilang amai, iya ke suah dikingat kitai ngenangka di dalam bup John bagi 14 ayat 6, Aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup, nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nama? Nengah aku. Nyadi, ditu iya madahka pasal endur Jesus nya nyadika jalai nuju pengidup. Siti ari leka jaku ke manah meh dalam ayat nya tadi ngenangka pemendar, pengidup enggau mega jalai. Nyadi ditu Jesus madah iya nya meh jalai pengidup. Iya nya meh nyadika endur kitai ulih bulih pengidup. Nyadi kenang kitai minggu tu kitai ngenangka ba pasal nama pengadang ke sediaka Jesus, nama pengidup ulih disediaka Jesus. Kati nya sebaka tauka enda? Nyadi, keterubah aku deka ngepun enggau siti tanya ngagai nuan pastor lebuh ngenangka dalam iya bisi pengidup. Nyadi bisi siti soalan uhh diambi ari bup John bagi tiga 16 enggau John bagi satu 29 madah munyi tu. Nama kebuah Jesus datai ngagai dunya tu pastor? Enti diambi uhh dipeda kitai ari bup John bagi tiga 16. Okey, pastor. Okey. Nyadi selamat pagi ngagai bala kita ke bisi bagi dalam sekula sabat tu. Nyadi kena ku nyaut nya aku mulai ngagai ayat ke dikingat kitai. Ditu Jesus nyemetak amai madah, Aku tu jalai. Aku tu pemendar, aku tu pengidup. Nya alai lebuh John uhh nerangka pasal Jesus tu, iya madah pasal Jesus tu endang Petara, endang pun pengidup laban Jesus madah ukai mina iya jalai, ukai mina iya pemendar tang iya meh pengidup lalu semua utai ke idup datai ari iya magang. Nyadi aku tu nya meh siti jaku ke madahka pasal nama Allah Taala. Lebuh Musa berandau enggau Allah Taala ba Bukit Sinai, Allah Taala madahka iya pasal nama iya. Laban Musa nanya sapa nama nuan? Ditu Allah Taala madah, Aku tu. Nyadi ditu Jesus ngena nama ke dikena iya Madahka diri ngagai Musa, Aku tu. Nyadi nyemetak amai iya nya Jesus meh ke enggau bansa Israel kelia lalu mega Jesus tu meh ke meri jalai lebuh sida bejalai ngagai menua ari Ejip ngagai Kanaan lalu semua pemendar enggai iya magang. Nambahka nya mega iya nya pengidup lalu ditu madah lalu apai mega pun pengidup. Ok terima kasih mayuh pastor ngenang ke nya lebuh ngenang ke nama tuju Jesus ke dunya munyi ke madah tadi ngambika ngiring kitai ngambika kitai ulih ngelala munyi ke tadi madah lebuh Tuhan madah diri ngagai Moses suba aku tu meh aku ku iya. Jadi nangkan ke nya pastor lalu Utai tu lalu besambung ngenangka jaku ke pansut ari Allah Taala, jaku ke pansut ari Jesus, jaku pengidup ke meruan belama iya. Reti nya jaku nya ulih meri peransang ngagai kitai, ulih meri siti pengadang ngagai kitai ngambika kitai meda utai ke disedia Allah Taala. Aku deka macha di dalam bup John bagi enam ayat ke 61. Nyadi madah ditu, tang Jesus nemu sida murid iya mutap ke ajar nya. Lalu ku iya bejaku ngagai sida, Kati kita enda nyamai ati ninga jaku nya? Enti pia, kia, kati kita enda meda Anak Mensia niki ngagai endur Iya ti suba? Roh aja ke meri pengidup, kuasa mensia enda ulih ngereja nya. Jaku ke udah disebut aku ngagai kita nya roh enggau pengidup. Nyadi, leka jaku ke disebut Jesus madah, Jaku ke disebut aku nya ngagai kita reti nya jaku Tuhan, nya meh jaku ke meri pengidup, nya mega jaku ke meri peransang, Jaku ke ulih ngubah pengidup kitai. Ukai semua ti jaku ke jaku ke sengapa. Sengapa. Ya, nyadi Jesus madah ke diri iya nya roti pengidup. Iya mega nyadika jalai endur kitai mensia bulih pengidup. Iya mega nengah pemati ulih meri pengidup ngagai kitai. Lalu nengah pengangkat iya nyediaka pengadang ke meruan ngagai kitai. Nyadi ditu bisi siti tanya ngagai nuan pasal ngambika ulih dipejurai kitai tauka ulih nyaup bala peninga kitai. Baka ni ku semaya pengidup meruan belama iya ke diberi Jesus dalam Bup Kudus ulih meri empas ngagai runding kitai, ngagai pengidup kitai ke sementara diatu. Laban ti kitai meda dunya diatu mayuh orang tetekan pengidup, mayuh orang nya tadi mayuh penanggul dalam pengidup. Baka ni jaku tauka pengadang ke dalam jaku Tuhan nya ulih meri peransang, ulih meri pengidup meruan ngagai kitai mensia. Nyadi lebuh Jesus bejaku pasal iya nyadi roti pengidup, ai pengidup, reti nya kitai patut nyambut iya nyadika Juruselamat kitai ngasui diau dalam pengidup kitai awakka iya nyadi setubuh. Sejalai enggau kitai tauka kitai sejalai enggau Iya. Nyadi Jesus tu tadi endang Allah Taala dalam Iya meh pengidup. Nadai orang meri pengidup ari Iya, pengidup nya endang datai ari Iya, endang dalam Iya. Nya alai barang sapa ke arapka Iya, sida iya bulih pengidup laban pengidup nya Iya ke ngempu. Iya nyadi lebuh iya bejaku, Orang kita nadai munuh aku, ku iya, tang aku nyerahka pengidup aku, lalu aku ulih ngambi pengidup. Nya alai barang sapa ke diau dalam iya, dia iya madah, taja kita mati, kita idup. Nama kebuah? Laban pengidup ke bisi dalam Jesus, ke bisi dalam kitai, Nya alai pengidup nya tadi ke datai Jesus ulih ngangkatka kitai, ulih ngubah pengidup kitai. Ukai mina pengidup ke diatu tang pengidup ke jemah ila. Tang Jesus mega pengidup iya ulih ngubah kitai ari pemadu jai ngagai pemadu manah laban iya ke diau dalam kitai. Nya alai roh Tuhan ke bisi dalam kitai iya mega ulih ngubah pengidup kitai nyadi ngasuh kitai nyadi orang Kristian ke manah. Okay, terima kasih. Nyadi hari tadi ku ninga lebuh nuan madah nya pasal endur Jesus tu tadi memperkenalka semua utai nya. Iya Allah Taala. Ari jaku iya munyi ku nuan tadi ngasuh kitai nyadi orang ke makin manah ninting hari. Reti nya mai ubah ngagai pengidup kitai. Nyadi tu tadi bisi siti kangau endur topik kitai dalam minggu tu mega madahka arap enggau pengada baru. Lebuh kitai udah meda semua ti ke disebut dia tadi nya pasal nya nyu nyadi ke siti kangau ngagai Tuhan, ari Tuhan ngagai kitai. Jadi di dalam bup John bagi 1 ayat 12 ngagai 13. Nya madah munyi tu, tang semua orang ke nerima iya, ke arap ke nama iya diberi kuasa nyadi anak Allah Taala, ke diadaka Allah Taala baru, ukai diadaka mensia tauka ulih peneka mensia. Nyadi ditu ngenangka pasal pengarap enggau pasal kitai nyadi mensia ke baru lebuh kitai arap betuaika Tuhan. Nyadi ku pechaya dalam genap pejalai kitai nyadi orang Kristian nya tadi macham utai ke ditempuh. Tang sebedau kitai nyadi Kristian udah tentu pengidup kitai ke lama nya tadi penuh bebalut enggau dosa. Nyadi ba ditu Jesus tauka Messiah ngangauka kitai. Nyambut iya nyadika Juruselamat ngambika kitai ulih bulih pengidup meruan. Lalu John mega nekanka pemesai guna nerima tauka arapka jaku ke disebut Jesus. Enti kitai meda dalam bup John, ari bup John bagi satu, dia John nekanka endur kitai nya patut arap. Nyadi ba ditu pasal siti soalan, baka ni endur tauka nama langkah ke diterangka dalam bup John nya tadi, endur kitai nya tadi patut nerima penyelamat ari Jesus ba penemu nuan pastor. Nama langkah tauka nama ti patut dikereja kitai ngambika kitai ulih nyambut Jesus nya nyadika juruselamat? Nyadi ayat ke udah dibacha ti tadi iya nya dalam John. bagi 1 ayat 12. Bisi chara dia ke diberi iya. Nombor 1 ku iya, seberapa mayuh orang nerima iya, reti nya nyambut Tuhan Jesus, sida iya diberi kuasa nyadi anak Allah Taala. Nerima iya. Nya nombor 1 iya. Udah kitai nerima iya, nya baru kitai arapka nama iya. Nyadi lebuh kitai nerima iya lalu arapka iya, dia meh uhh Bup Kudus madah kitai diadaka, diadaka baru. Nyadi nerima enggau arap tu meh siti uhh jalai kitai nyadi anak Allah Taala. Lalu enti kitai nerima enggau arap, siti agi pengawa ke patut digaga kitai iya nya meh nitih ke jalai iya, nitih ke jaku iya laban ukai mina orang ke ninga aja diberekat tang orang ke ninga enggau nitih tauka ngereja jaku Allah Taala nya diberekat, nya orang ke amat-amat nyadi anak Allah Taala laban nya meh test ya laban Yesus madah enti kita rindu ka aku kita mega nitih ke jaku aku. Nya alai tiap iku nembiak Allah Taala ke ngumbai diri anak iya ke dada ke dalam Tuhan Jesus mega nitih ke jaku iya. Okay, terima kasih mayuh pastor. Nyadi manah meh kangau nya tadi ngasuh kitai mensia nyambut, nerima iya lalu siti mega penghujung tadi munyi ke madah setia ngagai Tuhan dalam pengidup. Ukai siti pekara ke mudah. Nyadi tu siti gi mega topik uhh dua iti soalan da agi tu pastor nyadi soalan keterubah lebuh kitai ngenang ke tadi udah nerima tang dalam proses orang ke nerima Jesus nya nyadi ke juruselamat ngambika bulih pengidup munyi ke topik kitai pun topik besai kitai nya neh. Nyadi bisi mega endur orang nya udah nemu penyelamat, udah nemu juruselamat, udah nemu sapa Kristus tang sida iya nulak iya ke meri pengidup ngagai kitai. Iya ke nulak Allah Taala, iya ke nulak Jesus nya empu, iya ke ulih meri pengidup ngagai kitai. Enda ke utai tu siti ari situasi ke sinu amai nya tadi lebuh orang nya udah nemu pemendar, orang nya udah nemu pengidup nyu ngeringka ati ngagai nerima Jesus. Nyadi bisi siti tanya ditu pasal ngenangka taja pia ke baka ni ku kitai deka nyeliahka pengarap ika salah tauka kitai nya salah selinting, salah kena madah tafsiran dalam pengidup kitai ke ngujungka kitai ngereja utai ke salah tang ngumbai diri ngereja utai ke dikedekaka Tuhan. Lalu ari nya utai ti dikereja kitai nya enda deka gagal. Reti nya ngambika kitai tu tadi enda bedanyang penemu enggau Tuhan. Nyadi nama ke patut dikereja kitai? Nama ke patut diseliahka kitai dalam pengarap tu ngambika kitai nya jalai lurus enggau Tuhan? Nyadi uhh Bup Kudus tu meh siti pedoman kitai. Nyadi semua ajar ke betul dalam Bup Kudus. Nyadi Bup Kudus meda enti ajar kitai enda sebaka enggau ajar dalam Bup Kudus reti nya nadai pemendar. Nya alai udah kitai nemu pemendar, kitai mesti nitihka pemendar lalu kitai mega nyadi saksi pasal pemendar nya. Nya alai enti kitai udah nemu, kitai nulak utai ke ditemu kitai, dia meh penemu kitai tu tadi iya nya penemu pasal pemendar nya ke nyadi akim kena ngakim kitai. Okay. Reti nya uhh utai ke ditemu kitai tau nyadi saksi nyalah kitai laban kitai udah nemu. Nya alai Bup Kudus madah enti kitai udah nemu kitai nulak. Reti nya kitai kena ukum. Kena ukum. Tang enti kitai nemu lalu nitih nya, kitai bulih selamat ari jaku Allah Taala ke bepun ari pemendar aaa lalu laban jaku Allah Taala nya bejalai kena kitai ngagai selamat lalu selamat nya mina dalam Tuhan Jesus. Lalu mayuh orang nemu pasal Tuhan Jesus, nemu pasal Tuhan Jesus tang enda nemu iya secara experiential. Okay. Uh, nya alai uh, mayuh orang mina tak nemu. Okay. Macha siap macha Bup Kudus tak macha baka macha ensera ke bukai uh, tauka cerita bukai. Tang enda nemu secara dalam enda nguji amat ke enda jaku Allah Taala. Sempama enti iya Allah Taala madah uhh ngenang perpuluhan sempama ne. Satu ari sepuluh. Enti kita meri aku ka merekat. Nya jaku Allah Taala. Tang ngambika jaku tu tadi endang nyata ngasi dalam pengidup kitai, kitai mesti nitihka nya meri. Udah kitai meri, nya baru kitai nemu amat tauka enda Allah Taala merekat kitai. Tang enti mina macha aja nadai tu guna iya jaku nya tadi. Kenya mega dalam selamat tu tadi kitai mina ninga pasal tu Jesus aaa lalu enda nerima iya lalu enda ngambi iya nyadi Tuhan pengidup kitai enda ngasuh iya diau dalam ati kitai jaga aaa ngiring ngembing pengidup kitai nyadi jaku nya tadi nadai entu guna. Nyadi kejemah ila kitai enda ulih nyalah sapa-sapa laban kitai udah ninga nya alai nya tau nyadi akim tauka ngakim kitai tauka tau ngenataika ukum ngagai kitai siku-siku. Okay, terima kasih mayuh pastor. Nyadi ba dia ngasuh kitai tu panjai berunding tu tadi sebedau kitai nulak Allah Taala, nulak uhh penyelamat ke disediaka Tuhan. Enti kitai meda nya tadi nya disediaka Tuhan enggau percuma nadai Tuhan minta bayar sekian ungkus sekian ungkus tang nyambut enggau free tauka percuma. Percuma ya. Ti tu besangkut paut enggau siti soalan ke penudi tu pasal lebuh orang nya udah nulak pemendar. Nyadi bisi orang madah oh Tuhan tu enda adil kelalu mangah Tuhan tu. Nyadi ka penda enti orang nya udah nulak penyelamat, udah nulak pengidup ke disediaka Tuhan, iya sigi ngasaika pemerinsa, ngasaika ukum. Jadi bisi siti tanya ditu pasal kati adil tauka enda uhh lurus tauka enda Tuhan nya tadi meri ukum ngagai sida ke nulak pemendar iya ke nulak iya nyadika juruselamat pastor. Kira ke soalan penudi tu neh. Au nyadi enggau tanya nya kitai nemu Allah Taala enda ngereja utai enti iya enda dulu madah. Okey. Nya alai iya madah enti kitai nitih tu, tu ti nyadi. Enti kitai enda nitih tu mega nyadi. Nyadi iya meri kitai kuasa milih. Ya. Nya alai madah enti kita nerima aku kita diberi diberi ku kuasa nyadi anak aku. Kita bulih selamat. Barang sapa arap ka aku bulih selamat. Tang enti kitai nulak bekeni iya tau nyelamatka kitai enti iya enti kitai nulak iya, enti kitai enda nerima iya. Nya alai ukum udah diberi iya, udah dipadahka dulu. Nya alai enti kitai dikena ukum tauka ukum pemati sempama kitai enda ulih nyalah iya laban iya udah dulu nangkan kitai dulu nerangka uhh ukum enti enda nitih lalu upah enti kitai nitih. Nya alai nadai kitai ulih nunjukka jari ngagai Allah Taala madah nuan enda adil laban Allah Taala tu adil. Iya sigi manah ngagai semua orang. Iya sigi laban iya rinduka semua orang. Iya enda bechiping, enda niki benibung tau bepinang laban iya adil. Laban semua utai ke digaga iya endang adil magang lalu iya dulu madahka kitai apin iya ngereja utai enggau kitai. Okay, terima kasih mayuh pastor. Mayuh ti deh pejurai tu saritu ngenangka pun pengidup. Tauka Jesus nya pun pengidup kitai. Nyadi, bala peninga nya ngingatka kitai, endur Jesus iya ke disembah nuan enggau aku, iya ke dikelala nuan enggau aku seharitu. Nya meh pun pengidup, nya meh jalai pengidup, lalu Jesus empu madah di dalam bup John bagi 14 ayat 6, Aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup, nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Nyadi datai meh nengah Jesus ngambika kitai bulih pengidup. Amen. Sampi kitai, jadi kitai minta Pastor Edmund ngulu kitai dalam sampi. Arap kitai besampi. Apai kami ke dalam surga, terima kasih Tuhan laban nuan udah meri kami uhh jalai ngagai pengidup. Iya nya meh nuju nuan, iya ti jalai ti pemendar ti pengidup. Awak kami Tuhan Lebuh kami nerima Nuan, Nuan meri kami kuasa nyadi anak Nuan. Lalu enti kami nyadi anak Nuan, awak kami taluk setia ngereja semua pengawa ke diberi Nuan. Enti kami kurang Tuhan dalam pengarap kami ampun semua. Tuchi semua kami enggau darah Anak Nuan. Laban semua tu kami minta dalam nama Tuhan Jesus ti nyadi Juruselamat kami. Amen. Amen. Terima kasih mayuh pastor udah enggau kitai dalam program Begulai Belajar minggu tu. Nyadi betemu baru kitai bala peninga dalam program Begulai Belajar dalam minggu deka datai. Tuhan merekat kitai semua.